Saluto Malvicivi, mi estas Nicola Ruggiero, kai hodiaŭ mi legos kelkajn miajn poemojn por vi. Mi pratichi sa kelkajn kai mi esperas ke vi povos ilin ĝui. Mi ĝis nun aperigis du poemarojn. La unua titoliĝas "Taglibro de Neni Faranto" en 2008 ĝi aperis per la eldonejo Espero de Petro Balas, kiu mi ankoraŭ dankas pro tio. Kaj el ĝi mi legos kelkajn poemojn. Cosmaro. Mi iel pensis iam pri tio, kio okazis ĵuse inter ni. Mi songis iam che mi forlassis cion, che ce vi mi iris por convivi ame. Successe, mi laboron trovis, sed occasis io malbela. Mia patro mortis, che sola mi revenis italien, por la funebra celebrado patra. Post ciam cio havis finon, tui mi iris ce vi, sed strange vi coleris, che ne retigis min in iri heimon. Post ciam mortis mia pania onclo, iele mia avo, au ecce mia patro, vi min forlassis. Shainis songia vero. No, compreneble, ciui poemoi miei, almeno, estas mem biografiai, cae enili ofte, cefen la fruai, do, en tiu cicium mi legas nun, oni multe pli sentas la internan mion kiu provas alparoli al io alia, kiu foje eĉ mi mem aŭ io alia al parolato, ĉu ne? Kaj la sekva nomiĝas al mi mem. Mi trovos la erarojn, la parolojn, la samajn kaj la amajn kaj la enajn en grizo. Regno de Via Zindruio, cliché blu e nua, encascia sa sagoin, mia in mis sagoin, valiso plena siam, i miei mornoi. Mi volus lerni vian ritmo scandon, via in ideoin pri la cosma dio, eterne shangigiantain. Ciu veras, che ni crescas post suferoi, stumbloi, che i frapai scuoi, nenion senti, che nenion fari, quien conducos. En Varsovio, en la neige malpura, mi trovas min mem. Tiun ci poemo in mi verche santo multe iaroi, o pascau dute chiaroi, cai tiam mi estis becvar iara agia, cai iu pli mi relegas ilin, des pli mi sentas la iunulan naivezum, cione. Kai non essa sa vizio por casa poemo, por casa i poemo e essa sa verso e chi mi verchi sa por amico e chi festis naskic tagon au pro alia io casoi, kai tio ci essa sa por la iama naskic tago de Felix. Amico gioiganta min. Felix Fenixe familias, felicias foie flirte tante, For flugas facte furor cante, festenoi festai fru functias. Fascist forestu, forte crias, fulmego tondre fer constante, Felix, Fenixe familias, felicias foie flirte tante. Felixo, frate fantasia, frande frasumas affirmo quante, forme formulas a for devante, Felixo, fec, ne frato mias, Felix, Fenixe familias. En 2004 aperis nova poemaro, gi titoligias la Canto del Corvo, ca in gi aperis comprenebre versoi, ciu in mi verkis inter la du poemaroi, compreneble.
tiu ci aperis en somero 2004 kai mi povis presenti gin giuste dum ses de tiu iaro. Gestis tre bel esperto per me. Hiero estis la vizio de Camacho, presenti sia in proprio inverso in tiu ci autora duon horo, kai li legis kelken haikoin. Haiku estas japandevena poemeto el triversoi, kai la unua che la triverso havas quin silaboin, la dua verso havas sep silaboin. Kai tiu ci haikon mi verkis dum aprila nejo stormo en Reykjaviko. Molte pli frue o la fama fi fama vulcano e gli affiatlajökull eruptis do temis pri alia glaciero spita camacion leghi glacier vulcano spita al negio stormoi en la haiku estas tiuci natura elemento che io senza rilata assassina all'azetero, cioè che mi capti se l'occasione per che dire foti di un momento che mi sentis. E non venas che dire io stranga soneto, nome stranga se ni consideras gin la occidente Europa normo, cioè cife pri la rimoi. Ili estas pli similaj al la rusaj verŝajne ol al italaj. La titolo estas Nur korvoj du. Ĉi tie eĉ la suno letargias, kaj voĉas tre mallonge al la homoj. Nur korvoj du, la sunon liturgias per ringaj movoj en aeraj zumoj. Distie l'odoroi de la stratoi preteras la percepton duon dorman. Nur corvoi du plen vecas inter cotoi super silento negia tagon firman. De tie ili spectas la abundon te grace mocas la neniam satain, char flugas ili e maiesta nondon. Fortie manoi svingas super sciuta in salutoin, che admira sala vivindon. Nur corvoi du, plengiuas, lumo in grotain. Vi rimarco sanco poste che, jam pro la titolo della poemaro, facte, la bildo pri la corvo esas suffice grava, che dire, por quasi oslosile, por iom pli compreni la tutta na poesion della verco. Kai nun estas la vizo de ali spezza poemo iom lau Ginsburg en la plej bona kaj halucina i momento. La titolo estas Okazo riposa. Prenu okazon riposan, se animo ŝoseas amare. Ofte kelkajn aferojn zorgoj estigas, dispensigas educe charadaen ideoin. Anca unascas amain silogismoin, ca igas giuindai tagoin antaue grisain, ombrain. Maru interne, dum espero i dubigos intellecton, char alie sun sistemoi circauas instruoin. Tiel, ia unica necesso superfortos timoin realain, alio case ne eviteblain, gigante accentata in nulloin, parte ofta in emozioin, missa in orgoile in nenioin. Chiam universo, notte, nuligios alchemie, extera steloi, poros extra refrescigion opportune, cae el cantos narcota in entusiasmoin, nau inter uno. Mal multa intense studis instruo in ne logicain. Teologio ie rarai riveligios pretai revoluzioi. Etai tut mondai orgasmoi suziai.
mateno in unde, aligo nuboin almanoi odorai, naitingaloi aperos, lautai, scherzemai, intensai. Nun venos du malpesai poemoi, la unua titoligias giuste leggere, cai ambau esses suffice mallongai, cai poste venos iom pli longa poemo, chi un mi iom esite presente salvi, sed mi esperas che tamen vi possa sciati tion. Leggere. Poemo. Flugo non leggere al sci. Eniru ci vespere, unicam brilon de oculo ilul cantai. Vidon de fusciulo ignoru, char porni la helai, ne grava sabivo e jen senzelai, jen ston pesai circa ucole. Ornamas vivon ni mal sole. La secca è sasanco alia malpesa poemo. Ci titoligias La matena illusio. Se mi povus igi vera la matenan illusion, per la sorcio jen sempera jen natura, fantasion quietigus la libera volo havi companion scian, en la paz amora. Cai secpos longa poemo, gi titoligias La corva plumo, cai tiu ci essos la lasta, che poste mi respondos la eventuale in demando in chi non vi starigo salmi. Chiel mi interpretu corvan plumon? Mi ne rimarchis gian venon flugan in tel tombeion sindran cae viero in tie en la fumeio sur pavime. Sed gire brilis inter malvirtuloi che a mia mano tremis dormos bene, c'è il capto della plumo, homo emiris, nio cur corvo flugas ne già storme. Fluel mateno mi fingrumis la plumon en calc homo pusso. Homo demandis, ciu gin havis pens au menso, odinai corvo idu, sed eble briis. Abrupte il pusso haltis, l'uno brilis, e l'inter rosa in uboi cel haveno. Iam cessis negi, che silentis la ventoi, nor botoi du, ec bruis, viro venis, che al parolis min per rauca vocio. Mis claras, chiel vin attingis tiu plumo, eniu stias, ciu la corvo gracis, ciu li ring flugis, au attendis signum. Siu, che ili vivas 300 iaroin, cae flugis trae pocoi trompai, sagias, cae tamen timas mi pripens la daura, sed min zorgigas menso la subtila. Mi legas flamon en viai oculoi, vi sentas urgion en mia parolo. Trovolin, vi racontos viam sorton en la falnoctoi della sonjoi homai. La bus ekiris, che nenie haltis, rapidis, bruis, scuis la animon, ceroca grot gibomis min sveninta, che chie lunis, tie sunis spite. Ien corvo flugis brancen de betulo, che gracis, penso min amigas, menso la plumon havis, lin vi trovos lume de viei timoi, en la stumbloi noctai. Post tio penso iris for al sudo, mi sentis timon, maltranquillon, misson, en la stomaco che al cielo hela rugigis zele al noctigio onta. Mi staris, sed plurfoie stumblis, falis, che dissa herb sur min, mi ploris, veis, dum l'uno aspectis min, la plum forflugis del man mi sequis gin, ciu min vi trovos. La plum cirligis sem la helpo venta, mi stumblis coten, ca ien mensa peris, parolis laudinan lingvon flue, che rabis min, nur tiam mi vecigis. Exterer lumo bluis,
Nova Itago, et apoi sur lapado, corvo gracchis cela fenestro, cantis, sfinge dansis, nimiam mim sentis tiel viva. Che mi iam, in si santave, mi è libro in Eldonis Espero de Petro Balas, che sa ancora mio amico, che è coraggia eldonisto, che vi può accetti se vi vola, c'è la catalogo de UEA, c'è il Doneio e Spero, a Wanko c'è la Red Boutique de Flandra Esperanto Ligo. Che non mi interrompo se la condividato, che rispondo al quel che demando che un mi vidas aperantai. Ciò la tecnica sto chiama pericos ili non mi mem legus. Ah, buone, bien. Chiam chi è vi è mas averchi? Malfazzira rispondi, chiam chiamain, fatte, chi è ne appena gravas fatte, vi ne demandi se chi è il, kai chi è l'essere tutte io alia, nome mi preferas avi bruon circa mi, bruon trinkeian, esemple, sed anche o laboreian, o universitatan, mi diru, kai prefere, mi prefera scribi per scribilo che è papero. Mi stia che Camacho, che anche Alia e Vercas per app telefono, mi è stata tia dinosauro che mi ne capablas. Chion au chion visciata sen la speranta, che tut mondo ai poesioi. Ne sufficia se la tempo per rispondi, sed ogni comenzo per la speranta ai poetoi. Mi tresciata sa italinon, clelia conterno Guglielminetti, ci estis vere brilla poetino, cai ci ai versi estis tre leghindai. Ali e classiculo in misciategas colociai, Maggio e Bulton, William Holt, Baldur Ragnarsson estis la mia nepre, che vuol dire, nepre legaggio, ne fresco ciutaga, alia i poeti che mi tresciata, sessa Mauro Nervi, Jorge Camacho, Miguel Fernandez, Suso Moigno, anche lì verca sabonega in poema, in, okay, eccetera, lia libro aperis, same, in, c'è El Doneio Espero, de Petro, la Minarioi, nomiges alia poemaro, kai tut mondai do mi shategas sa la pra grecan letteraturon kai la latina manca mi shategas sa Homeron Calimacon Catulon Lucrezion pli moderna in mi shata sa Neruda Montale Quasimodo Szymborska, Ankau, Nazi Hikmet, essa plura, ok, alia che mi sciato sa fakte che existus in Esperanto, essa sa Mahmoud Darwish, palestina poeto, for passi intanto quel che iaroi, li verkis absolute rava in verso. Sequa? Ciò estas io i stiloi, anch'io vi pli preferas verchi. Chi ha messo pli una che mi credis min pli capabla verchi sonetoin, mi polis nur verchi sonetoin. Io un postio mi comprenis che verchi soneton essas vera arto, che mi mal pli vercas sonetoin, sed io pli prilaboras ilin, nome che la strofoi, la rimoi, eventuale sessas rimoi, se ne è per, se ci case la suono, la musichezzo della versoi con gruvu, armonie con la inhavo, che tiui rimedui ne distru l'eleganton della inhavo.
quancam in poesio en havo cae formo essas interstitiae, ili essas uno super la lia cae igas nur uno, essas du, quiu essas uno facte. Soneto, indo, ne diro tiel. Ciel verci poesion ne banala. Mi ridas, char, che mi diris comence, mi relegis, comprenebile, mia in playfrua in poemoin, che molte lili essas vere banalai. Mi credas che per verci ne banalan poesion, poemoin, ogni tabù per quel che è vortoi, cioè, ne? Do, ogni comprenu chi vortoi essa suffice clisciai, troci utagai, tiel che ili fatte perdis sian potenzum, sian fortum, exemple l'adiectivo bela, la paro bela e oculo, ianco, cai ianco, paroli recte priamo, ien. Ne banala poesio, parola sapriamo, sen menzi l'amon, au l'amaton. Cioè, la ludo estas cefe crei, recrei, en la menso della leganto, tion che un vi volas diri. Sed vi ne vere diras, vi appena diras, poi ec ne diras, che anche tio che non vi ne diras restas, che è anche dire se chiaro camacio, che tio che restas essas la poesia. Chio chio inspiras vin al creado. Ah, mi ne essas poeto che il camacio chiu priversas cion, char li essas molte plissi volemo al mi, cai giuste char li sercias respondoin, li ofte starigas demandoin, che tiu i demanda estas alia i poemoi, ne cio, incompreneble, sed le parto ies. Mi inspirigas cefe pro eventui ec banalai, cio casas al mice, ne? Mi povas lavi la teleroin, purigi la teleroin au anco simple marsci, alla laboreio, au al parco, inspiro venas a tutte bizarre caprizze estas eble trainis in lo verchi eble ne città che se tamen havi tu ce si scribilon che povas esti anche un urlo telefono se mine havas mine usas tion por verchi kai noti quelcan ideon char io plioni legas ien che tio esas ple grave. Iu pli oni legas poi poemoin, iu pli oni pensas pri la vivo generale, e anche pri si mem, des pli venas ideoi. Foie venas recte la versoi, foie venas nur ideoi. Nun tempe mi esse sentia stato che mi havas ammasson da ideoi, sed mal moltega da novai versoi. Ciam vi comencis paroli esperanton, che ciam vi comencis verci poemoin, cial en esperanto? Do, se rispondi alla unua demando, mi ec lernis esperanton, ciam mi esis deca iaragia, mi trovis informo in pri esperanto, con grammaticheto, cae vortareto, en man libro por infanoi, poste mi effettive sequis curson en interreto, en la iaro 2000, do, mi diro che ec della iaro 2000 mi comencis anca vere paroli, esperanton. Verco in poemo in mi vercis iam pli poste, chiamiesis prima pli dec quar iaragia, cai mi ne vercas nur en esperanto. Mi vercas anca en la itala, cai anco in mia loca lingua de mia villaggio in Apulio in sudorienta Italio.
Yes, mi verkas ankaŭ poemo en mia denaska lingvo, en la itala. Mi aperigis ankaŭ poemaron en ĝi. Ĝi aperis antaŭ pochi jaroj pli malpli. Kaj ankaŭ ĝi sufiĉe bone vendiĝis. Ĉu estas temoj, kiun vi ne permesos al vi tuŝi en via poezio? Nu. No. Mi appena tuscias la temon politicon, ne char mi ne interessigas pri politico, sed essas por mi tre malfacile verchi ne banale pri politico. Nome, mi sentas ofte che mi facile falas en la reton della retorico, della propagando, che tion mi ne volas permessi a mi mem. Mi ne volas egi propagandilo au l'autparolilo de specifa politico, anche c'era denasca mi essas anarchisto, che lasta tempe milda maldextrulo, fa eble, la oelia mi essas tangere extremisto. Bene, spereble vi giuis la vesperon, mi core dankas vin, kaj ĉar ne estas plu demandoj, mi salutas core vin, kaj invitas vin legi poezion. Kaj kiel diras Miguel Fernandez, hispana poeto, sanon kaj poezion. Ĝis. Thank you.